Ma la cumbia se l'aveva pigliata Non si prende la 5 euro Grande Vai Sergio che ce la fa Il nostro carissimo Sergio Non si prende la macchina Niente da fare, la macchina è più forte di te E' più che ti inserire è banca notte Vai Sergio vai che ce la fai C'è la bianca di causa, se non metta la bianca Io perciò non voglio fare mai queste cose Cambiamo un po' No, la sta stupendo Adesso ci provo a sbaldo Appena pronti da me Oggi un po' di parole da fumigare Adesso ci provo a sbaldo Niente proprio Niente proprio E lui viene con me e ci dice che ha fatto un scudo in madre Voi giochi Niente da fare ancora Voi che è così che mi sono vedi Perché? Sì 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 Sì